28-гадовая Алена Станкевіч па спецыяльнасці тэхнолаг швейнай вытворчасці. Паўгады таму вырашыла пачаць свой бізнес па вырабу дзіцячага трыкатажнага адзення. Ужо ёсць і першыя пагадненні з магазінамі. Менавіта бізнес-інкубатар натхніў распачаць справу, гаворыць Алена. Мы производим детские вещи от 0 до 3. Привлекла идея бизнес-инкубатора, потому что здесь приемлемые цены, хорошие условия. Выгадныя умовы ў бізнес-інкубатары падштурхнулі стварыць уласную студыю танца і шматдзетную жыхарку маму Тацяну Мерную. Жанчына кажа, марыла аб гэтым з дзяцінства, але то не хапала фінансаў, то вопыту вядзення бізнесу. Зараз жа зоркі сышліся. В этом году, узнав про бизнес-инкубатор, про очень выгодные условия, мы с мужем решили, что мы сможем это потянуть, чтобы наши детки тут занимались, детки нашего города тоже окунулись в этот мир искусства, в мир танца. И вот мы за месяц успели сделать прекрасный такой вот наш ремонт, набрали группы и уже даже 2 раза съездили на конкурс в Минск. У бізнес-інкубатары самыя разнастайныя бізнесы, у асноўным са сферы паслуг. Да прыкладу, вялікай папулярнасцю ў гараджан карыстаецца інтэр'ерная студыя для прафесійных фотаздымак. А за дапамогай у вырашэнні набалелых праблем гараджане звяртаюцца да працуючага тут псіхолага. Основной причиной, я считаю, почему люди должны к нам идти и идут, я считаю, то, что мы предоставляем им, во-первых, площади, где можно заниматься своим бизнесом, предоставляем важную часть бизнеса, это информацию. Бизнес-консультации делаем мы абсолютно это бесплатно. Может любой человек, не только наш бизнес-резидент, прийти, мы ему расскажем, покажем, что нужно сделать, как нужно сделать. Згодна канцэпцыі развіцця баранавіцкаму бізнес-інкубатару патрэбна было да 2020 году размясціць на сваіх плошчах 25 рэзідэнтаў. За першыя 7 месяцаў існавання трохгадовы план ужо выкананы і перавыкананы. За 7 месяцев проделана огромная работа. На данный момент размещается 26 организаций у нас, что составляет 85% всех площадей, занимаемых бизнес-инкубатором. И сейчас стоит очень острый вопрос о необходимости расширения. Это говорит о том, что Барановичский бизнес-инкубатор востребован в нашем регионе, и наша работа, которую мы сейчас проводим, также очень необходима нашему малому и среднему бизнесу. Спыняцца на дасягнутым тут не збіраюцца. У бліжэйшых планах, акрамя пашырэння плошчаў, таксама і цеснае ўзаемадзеянне з міжнароднымі фондамі і з гарадскімі установамі. Да прыкладу, зараз бізнес-інкубатар заключыў пагадненне аб супрацоўніцтве з Баранавіцкім універсітэтам. Студенты нашего университета в филиале кафедры информационной системы и технологий будут отрабатывать практические навыки по разработке программных продуктов для нашего бизнеса, для наших предприятий, организаций города и района. В будущем мы планируем создать с бизнес-инкубатором консалтинговый центр по вопросам юридического, экономического, психологического и бухгалтерского характера, также для наших начинающих предпринимателей, наших бизнесменов. Між тым, некалькі памяшканняў у баранавіцкім бізнес-інкубатары яшчэ чакаюць тых, хто распачне ў іх галоўную справу свайго жыцця.